بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Ayat ini pakita sin Allah katu'taniyu in kalagku sin ulung niya. Ayat matarrang, matampal in Allah. Dimagpak in ulung niya katu'taniyu di ha babaw sin dunya. Supaya kitaniyu madawhat natu' in kasuruga', makalayu' kitaniyu pa naraka'. Pasal biya' da isab lecture ku kaniyu, in Allah di' tuud mabaya' awn makanaraka' katu'taniyu. Di'. Di' kabayaan sin Allah ha ipun niya, apiya panjari niya di ha babaw sin dunya, in awn makanaraka'. In dalil natu', in Allah wala' nakarak katu'taniyu sapaghinang samangi'. Wala'. In daakan sin Allah katu'taniyu purus marayaw, parsababan ha kasuruga'. In daakan sin Allah parsababan sin kasuruga'. In katan parsababan sin kanaraka', laung sin Allah, ayaw. Ayaw. In nakawa' natu' duun, in Allah, di' siya mabaya' awn makanaraka'. Tumtuman itu. Malaingkan in ulung sin Allah katu'taniyu, wala' kitaniyu hinang sin Allah malaikat. In meaning sin malaikat, musayyar. In meaning sin musayyar, wala' dihilan pagpi'. Unu in daakan sin Allah, way na pagpi' nila sa magkaagad atawa di'. Yan in manga malaikat, musayyar. Unu in daakan sin Allah, way na sila pagpi', subay huminang sila. Hangkan na in katan manga malaikat suruga'. Suruga'. Wayruun naraka' kanila. In manusiya', pasal sin ulung sin Allah, asal niya ini declare in walang pilitan. لا إكراه في الدين, laung sin Allah. In agama ku ay dihil ku kaniyu, laung sin Allah, ha karidaan ku. Malaingkan laung sin Allah, walang pilitan. Dihilan ta kamu pagpi'. Hangkan na in kitaniyu, in tawag katu'taniyu, mukhayyar. In malaikat, musayyar. In musayyar, way pagpi'. In kitaniyu, mukhayyar. Laung sin Allah, pagsambahayang kaw. Malaingkan dihilan ka sin Allah, amu ini ikaw in magpi'. Magsambahayang kaw atawa di'. Ha? Laung sin Allah, dihilan ta kaw pagpi', pagbuut, ha babaw sin dunya. Magkaagad kaw atawa di'. Malaingkan laung sin Allah, in magkaagad, suruga'. In di' magkaagad, naraka', ikaw na in bahala'. Hangkan na in tawag katu'taniyu mukhayyar. In malaikat musayyar. In meaning sin musayyar, way pagpi'. Wayruun pagpi'. Laung sin Allah, ikaw yan, amu ini Mikail. Amu ini nag-uyup sa Toronto, amu maglarak sa dunya. Ready? Na sambil bihaun, nagtitindug yadtu sa simud niya in Toronto yadtu. Di', way complain. Sa' laung niya, "Ya Allah, malugay na aku, liyaul na aku magtindug." No complain. Pasal in tawag kanila musayyar. Musayyar, unu in order kanila, no complain. In malaikat nagruruku', di' na nagruruku' na steady. Di' makapamung sa laung niya, masakit na taykud ku yaun. Di', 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 di'. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ha? Hangkan laung sin manga ulama, awn manga maytabu' a mas marayaw in manusiya' dayn ha malaikat. Awn manga situation a mas marayaw in manusiya' pa malaikat. Unu yadtu manga situation, bukun katantan. Kaya, umikabuga sa Allah, mas marayaw in malaikat. Di' kitaniyu umatu. Malaingkan awn manga situation a mas marayaw in manusiya'. Kaya, in manusiya' bariman, nag-ibadat, makasuruga'. Malaingkan mas marayaw sa malaikat. Mayta' yadtu? Makapangasawa siya. Kumaun siya. Uminum siya kapi. Makatug siya. Mas marayaw sa malaikat. In malaikat, miyamakan sa daakan sin Allah. Bawal mag-asawa. Bawal kumaun. Bawal matug. Allahu Akbar. In kitaniyu, paglutuun aku duun sa unu in kabayaan mu. Allahu Akbar. Hangkan na, awn manga ulama namayta', awn manga tau sa dunya, mas marayaw sa malaikat. In dalil nila, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Ha, mismu laung namayta'. In manga manusiya' laung sin Allah, piyapanjari sin Allah sa babaw sin dunya, nagkaagad kaniya, nag-amal salih. Amuna yan in pinaka-the best a piyapanjari sin Allah. In malaikat piyapanjari sin Allah. Ubus laung sin Allah, pinaka-the best a piyapanjari ku. Hangkan laung sin manga ulama, mas marayaw manusiya'. Allahu Akbar. Ya. Kaw na tuwa. Pagka mika, in manusiya' na isab di' magkaakat sa daakan sin Allah, in api niya, kakangian katan in hinang niya di ha dunya, in api niya, na أولئك هم شر البرية. Sila na in pinakamangi' a piyapanjari sin Allah. Mas mangi' pa sa hayup. Kita' kamu sa amu ini diyangdang sin manga sila yaun a mapula', a kasarapan tuud sila kumaun, a haram katu'taniyu. Na laung sin Allah, mas marayaw pa yadtu dayn kaymu di' mag-ibadat. Allahu Akbar, ha? Pasal in yadtu, na, marangdang nila kasarapan tuud sila, in ikaw awn magdangdang. Wala'. Allahu Akbar. Ha? In yadtu, di' magduwaa in manga lupa', iban manga sagbut sa kamulkaan ka sin Allah. In ikaw manusiya' nagpanaw-panaw sa babaw sin dunya di' mag-ibadat, o karungugan mu hadja in manga manuk, manga patu', manga sagbut, magduwaa kaymu. Mayta' laung niya, way pamiyatay dupang ini. Yari ha babaw sin dunya ini nagpanaw-panaw, ubus di' magkaakat sa daakan sin Allah. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Allah, awn duun sa Qur'an, in apabila in manusiya' kamatay bariman, magtangis. Magtangis in manga katan makhluk sin Allah. Magtangis. Allahu Akbar. Magtangis in lupa', magtangis in manga makhluk. Apabila biya' ini, pamadayn sa bay, lalabayan mu yan, pagsambahayang mu. Manga subu, in lupa' yaun. Hawnu na in maglabay kaku' yadtu? Laung niya miyatay na. Magtangis in lupa' yaun. Allahu Akbar. In ikaw na isab di' mag-ibadat. In katan-katan liyalabayan mu yadtu dayn sa bay mu, dan mu, manga sagbut ha kalabayan mu, magpalakpak. Marayaw pa laung niya, kamiyatay na siya. Pasal laung niya, pakadisturbu hadja di ha babaw sin dunya ini. Allahu Akbar. Marayaw pa laung niya. Umakita natu' hadja manga patu, manga itik yaun, manga manuk, magpalakpak. Amu in miyatay atawa di' magsambahayang, marayaw pa laung miyatay na. Allahu Akbar. Bali, yari kitaniyu sa ayat ini. Dungan-dungan natu' sa marayaw. Pasal hisiyu-siyu in grupu atawa ulama atawa ustadz, ari di' magsipat, di' niya masipat ini, bukun niya sipat, na halian natu'. Pasal manglaung. Laung sin Allah, بسم الله الرحمن الرحيم. رسلا مبشرين ومنذرين. Ini para aku kaniyu, laung sin Allah, in manga karasul-rasulan. Kawan natu', in beginning sin rasul, si Nuh. Kaya, Nuh, ha. Pasal in shortcut niya, katan-katan diyaak siya, sin diyaak sin Allah, nabi niya atawa propeta niya. Duun sa kawman, hiluhalay pag-agama, in tawag duun propeta. Si Adam, hangkan na di' matawag propeta si Adam, pasal wala' na ra mag-explain sa agama, pasal mabuntul in katan tau niya. Di' kailangan in magda'wa. Okay? Duun na kailangan in da'wa sa panahun ni Nuh. Okay, Nuh, pasal mataud na simumba sa barhala'. Na laung sin Allah kailangan magpara kita sa propeta. Si Nuh. Allahu Akbar, ha? Malaingkan in problema, si Nuh, ha? Masuuk 1,000 years in pagda'wa niya, maskin asawa niya iban anak niya, way nagkaagad. Wala'. Wala' nagkaagad kaniya in asawa niya iban anak niya. In katindi ni Nuh magda'wa, dum adlaw. Dum adlaw. Allahu Akbar. Apabila mag-lecture sila, kagumuwa in manga tau, apasun niya pa manga kabayan. Mayta' laung niya maasi ini, di' na laung niya sumuhun magbichara. Muwi', o mika ma-corner ini, ma-corner. Way na karaganan nila. Kawaun nila in manga bagyu nila kay butang pa taynga nila ka supaya di' karungugan in bichara ni Nuh. Katindi niya. Ya. Ha biya' yadtu situation ni Nuh, masuuk 1,000 tahun, biya' yadtu in kahalan. Kada isa magnasihat sa ayaw niyu dunguga in manga asiyaun, kan narupang. Ayaw niyu dunguga, ayaw. Hati niya, magnasihatay sila, sa sawpama makapagbak kamu sa manga asiyaun, ayaw niyu dunguga. Pasal in kabayaan niya, maig in agama natu' kamaasan. Diyugalan ma si Nuh. Pila tahun na nagda'wa, biya' yadtu da isab in katugas sin manga tau niya. Nagduwaa na siya. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Ya Allah, pataya na katan in manga tau ini. Pasal di' magkaagad. Nagduwaa. Patayun na in katan tau. Tiyabuk sin Allah. Allahu Akbar. Tiyabuk sin Allah in duwaa ni Nuh. Allahu Akbar. Malaingkan, laung sin Allah, hinang kaw sa kapal, ha. Hinang kaw duun sa bud yaun sa kapal. Ha bud, malayu' sa dagat. Laung sin manga tau niya, labi na amu ini manga leader. Na, narupang na in masiyaun, lilian na. Mayta' maghinang sa bangka duun ha taas sin bud yaun, hawnu in tubig duun. Allahu Akbar. Pero ini kaabut sin tubig duun. Allahu Akbar. Na laung ni Nuh, relax lang. Bihaun ini biya' manginsultu kamu, kamu. Na, awn panahun na kami na isab in manginsultu kaniyu. Allahu Akbar. Dimatung na in panahun, lunurun na sin Allah in dunya, liyungagan niya in langit iban lupa'. Liyungagan niya lang. Pila bulan, nag-ulan lang. Nahipu in dunya. Nahipu in dunya. Sambil amu ini biyutangan ni Nuh sa kapal yaun, dimatung in tubig. Laung sin Allah, "Nuh, pasura na pasakatan in manga tau mamiyagad kaymu. Iban manga kahayupan yan, pasura in usug iban babai lang. Kada hambuuk hayup, duwa lang. Usug iban babai." Na, timawag na in Allah sa manga hayup, sa sumakat sa bangka ni Nuh. Tiyap-tiyap amu ini dumatung sa bangka ni Nuh na duwa. Usug iban babai. Na laung ni Nuh, welcome. Na kumplitu na in usug iban babai, iban miyagad na simakat na in manga baraiman, miyagad kay Nuh ha tiyu-tiyu ra bilangan. Na kimusug na in tubig, nalunud na in dunya. In kapal yaun pi, nagbiyaan na in kapal ha dagat. Nagkuan na, dimagan na in kapal hi Nuh yaun. In anak niya, laung niya, "Anak, sakat na kaw." Laung niya, "Ama', sisiyu? Apabila tumaas in tubig, duun aku ha taas sin būd yaun, di' na aku maabut sin dagat." Laung sin Nuh, "Wayruun bihaun makabin. Maubus malunud. Sakat na kaw, anak." Laung sin anak, "Di'," laung niya, "Ama'." Di', laung niya. Na, in bangka nagbiyaan na in būd yaun, sūng na malunud in anak niya, nagbiyaan na in anak niya. Sūng na malunud. Nagduwaa si Nuh, "Ya Allah, anak ku kalunud." Ya Allah. Laung sin Allah, "Nuh, bukun mu anak, kari magkagad kaymu. Nuh, ayaw magbalik, mag-isab-isab, magduwaa kāku', ha. Sa' tau di' magkagad kaymu, kabukun mu pamilya yan." Sambil di' na makita' ni Nuh in ū sin anak niya, karna' kiyaw na in tubig. Allahu Akbar. Ha? Na di' katutan niyu. Na di' kitaniyu sumuhun sa manga pamilya natu' magda'wa. Ha? Di' kitaniyu sumuhun. Umi ka makapila na, kari na magkagad. Ha? Na supaya di' kaw madamay. Na, medyo-medyo, ikuan mu na. Umi ka timubtub na in pagda'wa mu kaniya di' na. Na, biya' kaymu. Laung sin Allah, bukun mu pamilya. Ayaw mu iduwaa kāku'. Ayaw kaw laung niya mag-isab-isab kāku' magduwaa sa manga tau di' magkagad kaymu, ha. Pasal makalinya ka sa ignorante. Kalinya ka sa ignorante. Ya, hangkan na, duun na isab nakawa', in di' pwede miyatay iduwaa, way nagkagad sa agama Islam. Maskin 100 pa in manga pakilat tipun, way nagsambahayang iduwaa, ya Allah, apa da, wayruun, di' tabukun sin Allah. In tabukun sin Allah, amu ini manga miyatay nag-ibadat da isab. Ha? Na kumawa' ka sa pakil, atawa makakita' kaw sa pakil, kawaun agas-agasan mu, iduwaa mu lang si ama' ku yadtu, kabasi awn manga tiyu'-tiyu' kasu niya, na ampunun sin Allah. Kaya, in problema, umi ka kulang in kuwan niya, nakasipsipan mu sa manga 1,000, way na. Hati niya napinda na in duwaa niya ka 1,000 na. Allahu Akbar. Yan in ka-critical na isab yan, amu ini mangdakan, karna' wayruun pinaka-special magduwaa sa miyatay, yadtu na pamilya niya. Anak niya, taymanghud niya, pasal di' kailangan in sipsip. Na umi ka kumawa' pa kaw sa pakil, 100. Laung niya pakapahupul lang in pagduwaa, ka 100 lang. Allahu Akbar. Yan in kailangan niya. Kailangan. Hangkan na balikan ku, in pinaka-the best magduwaa sa mayat, pamilya niya. Pamilya niya, ayaw na kaw magkaw sa pakil. Kana-kana udipan karihilan niya mataud, laung niya, nalugi pagduwaa ku yadtu, di' ku ilila. Way na. Allahu Akbar. Ya. Laung sin Allah. رسلا. In meaning sin rusula yan, amu ini manga propeta a diyaak sin Allah. Madtu pa manga tau a nahiluhalay pag-agama. Hangkan umi ka awn hadja propeta a sunung kay Muhammad, natup na dumatung bihaun pasal hiluhalay pag-agama natu'. Mataud na in grupo a dumatung laung niya, kamu in kimugdan. Kamu in correct. Hiluhala'. Allahu Akbar. Tup na magdatung in propeta. In problema, way na. Way na dumatung a propeta. Allahu Akbar. Way na. Amu laung niya matirang matibay. Na laung sin Allah, رسلا. In papil sin manga propeta ku, a diyaak ku mawn sa manga kawman a hiluhalay pag-agama. Pila? In Nabi, diyaak sin Allah sa kawman, a marayaw pag-agama. Way hiluhala'. Wayruun hiluhala'. Ini in Nabi. In propeta, diyaak sin Allah sa kawman, sindikato in pag-agama. Kasbang. Bali laung sin Allah, in papil sin propeta ku yan, manga propeta ku, duwa lang. Duwa lang. Pasal in nakasud sa agama sin Allah, tiyap-tiyap shariah, a paratungun sin Allah ha dunya, duwa lang in shortcut niya. Unu yan? Pardakan, iban piyanglangan. Wala'. Pardakan, piyanglangan. Amu in shortcut sin agama. Pardakan, piyanglangan. Hangkan na laung sin Allah, in papil sin manga purpita ku, duwa na isab. مبشرين ومنذرين. In meaning sin mubashirin, manuysuy sa kasarapan, kalanaban, karayawan sin tau magkagad ha dakan. ومنذرين, manuysuy na isab sa unu in dumagpak ha kakangian sa tau, hinangun niya in piyanglangan. Mubashirin, manuysuy sa karayawan sin tau magkagad ha dakan. Nagtatagad kaniya surga', bidadari. In tawag duun, mubashirin. Ya, ikaruwa papil niya. Manuysuy, mapahati ha kakangian sin tau sumulang ha daakan sin Allah. In hinangun niya, piyanglangan sin Allah, munzirin, in nagtatagad kaniyu naraka'. Atawa ngi' sin life sa dunya. In tawag duun, munzirin. Yan in papil sin purpita. Siyu katu'taniyu, adumatung katu'taniyu grupu. Maskin dayn hawnu pa. Pamaung grupu dayn sa langit. Adumatung katu'taniyu. In papil yan magdaak lang ha karayawan, dimang lang ha kakangian. Nalawaharan, nalawa. Tumtuma niyu tuud. Nalawaharan sin manga purpita. Pasal in papil sin purpita, manuysuy sa karayawan sin paghinang sa karayawan, manuysuy sa kakangian sin paghinang sa piyanglangan. Apabila i-focus mu lang sa pardakan, di' mu sabutun in piyanglangan, kalu mataud kugdanan, nalawa kaw ha daan sin purpita, nalawa. Nalawa. Na awn biya' na manga grupu, di' natu' sabutun na. Awn biya' na manga grupu, magpakug lang. Halian nila in amu ini manglang sila sa amu ini manga hinang mangi'. Pasal laung niya magkangi' pangatayan niya. Grupu laung, nalawa ha daan sin manga purpita, nalawa. Kailangan in sipat sin da'i, ustadz, atawa mag-lecture, sabutun niya in karayawan sin paghinang sa daakan, sabutun niya in kakangian sin paghinang sa piyanglangan. Yan in papil sin purpita. Ya. Siyu katu'taniyu dumatung mari. Maskin amu ini in pungut niya dimatung pa ha lupa'. Maskin in kupiya niya biya' bahay, ikalaggu' niya. Ubus in daakan niya katu'taniyu hadja, pangdaakan lang. Subay magsambahayang, subay parayawun in pangaddatan. Di' niya sabutun in pag-usaha haram, negosyo haram. Di' niya sabutun. Pasal laung niya, kumangi' pangatayan niya. Nalaung kaw. Nalawa kaw ha daan sin purpita, pasal mismu laung na mayta'. In papil sin purpita, مبشرين ومنذرين. Mamayta' sa pardaakan sin Allah, hisiyu in maghinang kaniya, yari in pirmiyu. Iban munzirin, mamayta' sa hisiyu in manghinang sa piyanglangan niya, yari in timagad kaniya. Okay? Mayta' yadtu? Mayta' in Allah magpara pa sa purpita? Sambil bihaun, way nautud in pagpahati sin Allah. Way nautud. Awn na dyan manga kalaungan ha manga ulama, malaingkan awn da isab kaingatan natu' manga ulama, mag-explain sa marayaw. Mayta' way nautud? Simambung in Allah, لئلا يكون للناس حجة بعد الرسل. Pasal kabayaan ku ba laung sin Allah pagdatung sa adlaw kiyamat, di' na maka-discuss in tau. Pasal kaingatan ku laung sin Allah in manga tau yan ma-discuss. Ya Allah, way man aku nakahati. Pasal nahinang ku yan Allah, ka way aku nakahati. Nakapaghinang aku sa bid'a, ka way man, wayruun nag-explain kamu. Way timugdan in pag-agama namu', ya Allah. Pasal wayruun amu ini nagpahati kamu. Allahu Akbar. Pasal in Allah, apabila matarang, bunnal in da'wa mu, sa' wala' ka nakahati, di' kaniya panisun. Di' kaniya panarakahun, apabila way kaw nakahati. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. In Allah, di' kaniya dihilan punishment, bang ikaw way ka nakahati. Na laung sin Allah, amuna yan in sikritu, magparaku sa propeta, magparaku sa maingat, magparaku sa mag-explain. Pasal laung sin Allah, pagdatung mari kāku', way na tindugan niya. Way na tindugan. Way na tindugan niya. Allahu Akbar. Balik kunu' magamit in ujur, way aku nakahati. Ya. Kunu' magamit in ujur, way aku nakahati. Yan in question. Kaya, sawpama, in tau piyapi, pwede ba magbayta sa, "Ya Allah, way aku nakahinang yan ka, way aku nakahati." Ya. Pwede. Ya. Magamit in tindug, "Ya Allah, pasensya lang ka, way aku nakahati." Apabila wala' tuud nakabayta' kaymu sa awn agama ni Muhammad a dimatung sa Pilipinas. Ya? Apabila Pilipinas ka, awn pa duun ulama, a kiyarungugan mu mag-explain sa agama, nalawa na in ujur mu sa way aku nakahati. Mayta' yadtu? Kailangan magparaku madtu sa umingat. Pamali yadtu sa Manila, dimatung in ulama, kailangan magparaku madtu sa umingat. Unu ba in pag-agama namu' ini, kimugdan atawa wala'? Pasal apabila magbayta' ka na sa, "Ya Allah, way aku nakaingat." Asubuhun ka sin Allah. Wayruun maingat a dimatung sa Pilipinas. Wala'. Na laung niya mabanus duun sa Marawi. Malaingkan duun sa Davao, wala'. Na laung sin Allah, "Mayta' way kaw miyadtu sa Marawi?" Ha? Mayta' way kaw miyadtu sa Marawi, nangasubu? Na labi na bihaun, way na Marawi, kaya di na ha Davao. Bukun pa sa Davao. Yaun sa kid mu, cellphone mu, pak, gimuwa' in manga ulama nagmuhadara. Unu, makadawa pa kaw? Allahu Akbar. Pwede pa kaw magdawa sa, "Way aku nakahati, ya Allah." Eri, laung sin Allah, "Way ka himati." Way kaw himati. Kaya, bihaun pinakamaluhay, bihaun in pag-ingat mu sa agama. Allahu Akbar. Pamika lang sa cellphone, pa-load kaw sa net, tuksukun mu, hisiyu in kabayaan mu ulama. Ulama manglaung atawa magpabuntul. Ikaw. Allahu Akbar. Laung sin Allah, dihilan ta kaw akal. Mayta' kaw way nag-iskul, way imingat. Allahu Akbar. Amuna laung sin Allah sikritu, mayta' magparaku sa maingat, mayta' magparaku sa propeta, supaya laung sin Allah dumatung in panahun, mari na kamu kāku' katan, yari na kamu laung sin Allah tumindug kāku', na in siyu in magda'wa sa, "Way aku nakahati, ya Allah." Asubuhun ta kaw. Wayruun maingat sa Pilipinas, taga Pilipinas ka? Huun. Wayruun maingat sa Pilipinas. Laung niya awn, yadtu Cotabato. Ay, laung sin Allah, mayta' way kamu yadtu? Mabihaun, katan city bihaun, mahang in wayruun maingat a mag-explain. Plus, na biya' ini pa. Biya' ini pa. Katan manga tau pakarungug, yadtu sa Guimba, pakarungug. Unu ba, tabukun sin Allah in tindug mu, "Way aku nakahati, ya Allah, wala' aku nakahati." Allahu Akbar. Ya. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, katan-katan tau ha dunya sadlupan iban subangan, a makarungug sa pangan ku, a propeta aku, ubus di' niya ingatun in pag-agama ku, naraka. Mismu Nabi, namayta' Nabi Muhammad, ما من يهودي ولا نصراني يسمع بي فلا يسمع بي. Ha? Tapi maana hadis. Wayruun tau ha dunya laung sin propeta subangan sadrupan, amu makarungug kāku'. Di' niya ingatun in agama ku. Ya sa tabi na naraka'. Na awn ba bihaun makahindu' natu' country a wala' nakarungug ha Islam? Awn ba makahindu' natu' bihaun a hula' a wala' nakarungug ha Islam? Kaya, amura kuman, upama di ha pirmi-pirmi in manga tau duun sa taas sin bud yaun, wala' gyud nakarungug. Na awn pa posible yan, na taymaun sin Allah in amu ini da'wa niya. Malaingkan apabila makarungug pa sa pangan sin Islam, ubus way na liyawag. Di' na kaw makaujur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagdungug mu sa agama Islam, na kailangan laung sin Allah, pahibalun mu in utuk mu sa biya' ini kahati mu yan. Ha, biya' na agama. Allahu Akbar. Hangkan na, alhamdulillah, dakula'. Dakula' ulung sin Allah katu'taniyu. Apabila aturun natu', Allahu Akbar. Labi-labi da Ahad, nagpangkat in manga tau duun sa kid yaun. Nagpangkat. Na in katan yan, umatay sila sa biyaan. Maskin hambuuk wayruun makasurga', wala'. Umatay sila sa di' sila makasud sa Islam. Katan sila yaun. Naraka'. Wayruun duwa-duwa. Allahu. Umamung ka sa, way pa sure niya. Umatay sila biya' yan, Allah in maghukum. Mismu Allah in namayta'. Piyahimuting mu in Allah, di' kaw makakad. In akida natu', katan-katan tau ha dunya bihaun na way nag-agama sa agama Islam. Wala' naglapal sa la ilaha illallah. Maskin unu pa ibanul sin agama niya, naraka'. Yan in akida natu'. Balikan ku ha. Katan tau ha dunya sadrupan subangan. Ka di' magkahagad sa agama Islam. Way nakalapal sa la ilaha illallah. Wala' niya hiyati in agama. Miyatay duun. Naraka'. Wayruun duwa-duwa. Wayruun duwa-duwa. Kaya, amura kuman, na di' na isab pwede natu' pamungun maya, unu ba, duun sa manga nahipu yaun na simbahan, naraka' katan yan. Ha? Di' kita makapamun sa naraka' katan, atawa si Pedro, pasal way pa miyatay. Basi sumud sa Islam, kunsum kunisa. Pagka mikamatay sila sa biya' nakahalan. Ha? Wala' nakasud sa Islam. Na bukun hadja 150. 1 million percent naraka'. Naraka'. Allahu Akbar. Ya. Amun pasal in katan-katan agama sa dunya, pagdatun sin agama ni Muhammad, reject. Reject. Katan agama sa dunya. Pagdatun sin agama ni Muhammad, in katan agama reject. Subangan iban sadrupan reject. Wayruun puus niya. Wayruun puus niya. Manga kataw-taymangguran ku agama. Yan in akida sin agama Islam. Hangkan na, dakula', agas-agasi sarili mu, dakula' in ni'mat sin Allah kaymu, in hidayatan kaniya sa agama niya. Di' umatu in sin, Allahu Akbar, di' umatu. رسلا مبشرين ومنذرين. In papil sin manga propeta, magpakug kuyag, sa hisiyu in manusiya', huminang sa daakan sin Allah. Ikaruwa papil sin propeta, magdihil kabubugaan ha manga tau, di' magkahagad sa daakan sin Allah. Hinangun nila in piyanglangan sin Allah, amu laung niya, munzirin. Kaya, mayta' ini biyadtu sin Allah, tiyap-tiyap generation, awn propeta, awn kitab, awn mag-lecture. Laung sin Allah, لئلا يكون للناس حجة بعد الرسل. Supaya laung sin Allah, di' na sila makada'wa, dumatung sila kāku'. So, way aku nakahati, ya Allah, way aku nakahati. Yadtu in inigan sin Allah. Na hisiyu pa laung sin Allah, in mataud di daldal niya, mataud di simud. Pambiya' na manusiya'. Pagdatung pa Allah, ma-discuss. Laung niya, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا. Laung sin Allah, basaha na in kitab mu yan ka ikaw na in magtutal, harap pa kay ikaw. Paglupad sin kitab, na laung sin Allah, ikaw na in tutal sa sarili mu, pasal naka-record yan in katan hinang mu. Bilangan na, mangi'. Na laung niya mas mataud in mangi'. Na laung sin Allah, ikaw na declare, pasuk na kaw madtu pa naraka'. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا. Pagkawa natu' sa manga kitab natu', na laung sin Allah, basaha niyu na in kitab niyu. Apabila mataud in mangi', ayaw na kamu magtakat, sūd na kamu pa naraka'. Apabila mataud in karayawan niyu, ayaw in surga', nagtatakat kaniyu. Ikaw na in pagdesisyon. Ayaw mu na tagari amu ini guyurun ka sin malaikat. Allahu Akbar. Pasal in manga matugas yadtu, medyo magkuan pa, pagkita' nila sa kitab nila, mataud in mangi', na medyo maglaylo pa, maglaylo. Na amu yadtu in guyurun sin malaikat. Guyuran niyu! Na amu ini pagguyud kaniya, kumpitan sa siki, in amu ini simud niya, in amu ini behun niya, in maguyud. Way pakialam sin malaikat, makakugdan sa manga tunuk, wala'. Allahu Akbar. Itilu pa naraka', kumpitan in siki, na amu ini biya' pagtilu sa kumpitan, ibugit sin. Allahu Akbar. Ya? Yan in parkala' mayta' bukatutan apabila di' kita hangkan na in Allah, apabila awn duun amu ini biya' ma-discuss. Ya Allah, mataud in record na mangi' malaingkan way ku nahinang. Mataud mayta' ini mataud nakasulat. Mangi' way ku nahinang. Na laung sin Allah, di' ka magkagad sa kiraman. Katiwin, laung niya, di' in kagarun ku ginawa ku, ya Allah, di' ba mabuntul kaw? In kagarun mu magsaksi', amu ini naghinang. Please, ya Allah, in kagarun mu, aku. Na laung sin Allah, huun. Kagarun ku na in ikaw in mamichara sa nahinang mu atawa wala'. Malaingkan laung sin Allah, اليوم نختم على أفواههم. Biya' laung sin Allah, zipper, in simud mu yan, zipper. Pak, zipper. وتكلمنا أيديهم. In dakun sin Allah mamichara, lima. Magsaksi', وتشهد أرجلهم, sumaksi' siki, laung sin lima. Biya' niya adlaw, biya' niya year, biya' niya month. Aku ba laung niya ini kumput niya sa babai. Laung sin siki, bunnal tuud Allah, laung sin siki. Ka aku in miyanaw. Na laung sin Allah, na, supay kagarun mu, namichara in baran mu. Na amu yadtu in mayta' sa tau yaun, kawaun niya lima ini. لم شهدتم. Unu manga jula kaw, way naulung niyu kāku', mayta' mismu kamu ini nagsaksi'. Allahu Akbar. Allah. Ha? Sumambung in lima. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Di' kami sin Allah magbichara, pasal in simud mu yan putingan. Allahu Akbar. Mayta' mu tuud sakali sakat. Yaun sa Qur'an. Wayruun makatapuk. Hinang natu' marayaw, mangi' asibi dakula'. On record. On record. Hangkan na yadtu katan kitaniyu apabila duun na kitaniyu sa adlaw kiyamat sa mahsar. Pagkita' natu' sa kitab natu', mataud in kalupahan natu', manga hinang natu' mangi'. Ubus makapamung kitaniyu, ما لهذا الكتاب. Unu na in niya sulat? Siyu na in nagsulat ini, maskin manga asibi, manga hinang ku yari. Allahu Akbar. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Unu na kitab ini ka maskin manga asibi hinang ku. Wala' nakalintas, yari naka-record. Maskin pagkindat ku lang sa babai, yari naka-record. Allahu Akbar. Ha? Di' ka malintas. Hangkan na laung sin manga ulama, in baran mu yan, awn CCTV niya. Bukun hadja in amu ini maingat maghinang CCTV in manusiya'. In Allah maingat. Di' natu' kaingatan hawnu in pikit sin Allah CCTV di ha manga taynga natu' ini manga guna. Hangkan na laung sin Allah, apabila di' pa ku tuud kabunnalan, way ku ba nahinang yan, ya Allah, maski nagbichara lima ini, way ku nahinang, ya Allah. Laung sin Allah, يوم تحدث أخبارها. I-replay sin Allah sa TV in manga hinang mu. Apabila nagbakaw sa babai sa magsisi, malawm dum alaw na, na laung sin Allah, review. Oh, na yadtu na. Yadtu na, kikita' in pagbak niyu, pagsiyum niyu, pagkumpiti niyu. Na laung sin Allah, yari niyu. Unu yan, makapaham. Allahu Akbar. Kikita' in manga badju mu, manga sapatos mu. Oh, kikita' na laung sin atur aku na yan. Atur, siyu yan, siyu. Allahu Akbar. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Apabila di na kaw tuud makahi laung sin Allah, na, bukun na hadja in manusiya' maingat sa amu ini unu ba yan, amu ini biya' manga CD yaun, CD. I-replay magguwa'. Bukun na hadja ikaw maingat laung sin, masi aku maingat aku maghinang laung sin Allah. Allahu Akbar. Kawaa niyu, replay. Paandaran niyu. Pak! Na, paandaran malaikat. Na, yadtu katan. Na, kaya ka kari kasipugan mu. Allahu Akbar. Yadtu in usug, nagburlis iban babai. Na, laung nila, un biya' ini yaun. Unu in mabichara mu yan? يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Diyaak sin Allah mamichara in yan. Allahu Akbar. Hangkan na, sawpama in manusiya', kamapikil niya hadja way ligtas niya. Way ligtas niya, way ligtas natu' manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Wayruun ligtas in hinang mu marayaw iban mangi' sa laung mu kalupahan. Di', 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 di'. On record. On record, ya kada isa katu'taniyu. Na in labi marayaw katu'taniyu, katan-katan migyu nakahinang sa migyu sulang, na mag-us-us mangayu' kamaapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in Allah, dum adlaw manawag-tawag katu'taniyu sa pagtawbat kamu. Pagtawbat kamu, katawbatun ta kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na in sikritu niya manga tuwan, ha? In sikritu niya. Maskin nahipu pa sin dusa in dunya. Dusa mu. Pama in dusa mu kanahipu in dunya. Bukun hadja Davao, dunya na. Basta, way hadja kiyalamuran sin sirik. Unu in sirik ini? Hati niya, mangayu' ka sa bud, mangayu' ka sa kahuy, mangayu' ka sa manga jin, amu in sirik. Ha? Way hadja kiyalamuran sin sirik laung sin Allah. Maskin in dusa mu nakahipu sa dunya. Ampunun ku laung sin Allah. Ampunun ku laung sin Allah. Sala. Yan na isab hikatindi sin sirik. O bukun ikaw doktor, na miyatay na aku. Sirik. Basta laung sin Allah, in ipun ku, nagpangkat in dusa. Bukun da siya nagpangkat, kanahipu in dunya sin dusa niya. Basta way kiyalamuran sin sirik, dakula' in pag-asa niya laung sin Allah sa ampunun in dusa niya. Allahu Akbar. Hangkan na kailangan tuud mahali kitaniyu sa sirik, ha? Ha? In anak mu sisipun. Na laung niya, siyaput sin apu niya. Miyadtu na pa sirawan kan nagdasa panty, inibutang sa taas sin pakuburan sin apu niya. Sirik. Allahu Akbar. Sisipun in anak niya piyasu', hinglaw. Na laung sin maas-maas ini, subay laung niya magsumbay kaw manuk puti'. Na nabinsan in manuk puti' miyatay pasal hadja sin pagsipun sin anak yaun. Unu makaubat in manuk puti'? Allahu Akbar. Hangkan na, makahali kitaniyu sa shirk pa Allah, apabila kitaniyu lumingkud, humati, magdungug. Kaya, uri kitaniyu magdungug, na magpangkat in shirik. Shirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan in shirik yan, tuwan, لئن أشركت ليحبطن عملك. Apabila makahinang kaw laung sin Allah Muhammad sa hambuuk shirik, katan amal mu pila tahun, useless. Si Muhammad, na biya' diin na kaw bukun kaw Muhammad. Oras na makahinang ka sa hambuuk shirik, katan-katan amal mu useless. Sambahayang mu, puasa mu, jakat mu, useless. Allahu Akbar. Yan in katindi niya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in parkala' niya. Manga utu', mamakalabay sa manga bay, atawa manga kahuy malaggu', utu', inda', lumabay kami ri. Tiyawag na in manga saytan yaun na di' makita'. Relax kamu! Ukabi niyu manga laung pasal dumatung si jin, mangubat sa anak natu'. O, yan na. In maas yaun nagpirung-pirung na, laung niya. Dumatung laung niya, yan na laung niya sa lawang. Useless in Japan. Pasal sirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, hangkan na, manga kataw-taymanghuran, manga ipun sin Allah, subay kada isa katu'taniyu pagmuhut-muhutan niya in makalayu' sa sirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun solution, ya sa tabiya' na biya' ini. Umati kitaniyu sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.